Mëtt Mäerz sinn ronn 300 verschidde Kulturen an der Luxexpo zesummekomm fir den 29. Festival des Migrations. Zu Lëtzebuerg liewen a schaffe vill Auslänner, dat ass allgemeng bekannt. Wéi ofwiesslungsräich a villfälteg sech d'Zesummespill vun enger 150 verschiddenen Nationalitéite gestalte kann, dat ass vläit manner gewosst. A genee dovunner konnt ee sech de Weekend vum 16. bis den 18. Mäerz an de Foireshalen iwwerzeege kommen. Do huet nämlech de Festival des Migrations, des Cultures et de la Citoyenneté stattfonnt, deen de CLAE, De Comité de liaison des associations d'étrangers, dëst Joer schonns fir d'29. Kéier organiséiert huet. Festival des Migrations, wat ass dat eigentlech? Fir déi eng e mëttlerweil onëmgänglecht Evenement, fir déi aner eng reegelrecht Entdeckungsrees, wann ee bedenkt, dass am Ganzen iwwer 300 verschidden Associatiounen um Festival deelgeholl hunn. Nieft deenen diversen traditionellen Iesstänn koum den interesséierte Visiteur awer och musikalesch voll a ganz op seng Käschten, wann et drëms gaangen ass, sech kuerzfristeg an eng aner Realitéit entféieren ze loossen. Dëse Festival wëll sengen Zuschauer awer net nëmmen exotesche Sand an d'Ae stréen an hinnen de Kapp verdréinen. Et geet ëm méi. An zwar ëm d'Angscht. D'Angscht virun deem aneren. D'Angscht virun deem, deen ech net kennen an dowéinst och net kenne wëll. Duerch Onwëssenheet entsteet Onverständnis an duerch Onverständnis Intoleranz a Friemefeindlechkeet. Eng sëllechen Informatiounsstänn zum Thema Rassismus a Migratiounspolitik, divers Gespréichsronnen a Konferenzen iwwer Xenophobie sollten de Public zum Mat a vläit och zum Ëmdenken bréngen. E Festival deemno, deen op e Matenee setzt, op Toleranz an Dialog mat deem aneren.